Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır sizlere seslenemiyordum. Bu akşam sizlere çok güzel bir vesileyle, belki bazı arkadaşlar için de üzücü olacak belki ama en azından kendi adıma mutlu bir gelişme için seslenme gereği duydum. Biliyorsunuz ki 14. senemizi doldurmak üzereyiz. Doğrudan satış sektöründe yaklaşık ilk çalıştığım şirketimde 8 sene çalıştım ve şu an hala çalışmış olduğum şirkette de neredeyse 6. yılımızı dolduruyoruz. Yaklaşık 14 senedir bu sektördeyim. Ve ilk çalıştığım şirket, 8 sene çalıştığım şirket benim kendi iş hayatında çıraklık olarak gördüğüm bir dönemdi. 18-19 yaşlarında bir üniversite öğrencisiyken bir arkadaşımın davetiyle tanıştığım bu sektörde 8 senede çok güzel işler başardık hep birlikte. Sıfırdan başlayarak hiçbir şey bilmeyen gencecik üniversite çocukları dünyada benzeri olmayan, daha önce Türkiye'de yapılmamış birçok şey yaptık. Bunların çoğuna da zaten bu videoyu izleyen insanlar muhtemelen birebir tanıklık etmişlerdir. Etmeyenler de muhtemelen YouTube'da bir şekilde videoları izlemişlerdir. Fakat 8 sene sonra çıraklık dönemimizde çalıştığımız şirketimizde teknolojinin gelişmesiyle ve artık şirketimizin bizim hayallerimize, bizim ufkumuza ayak uyduramaması vesilesiyle liderler olarak toplandık. Bir oylama sonucunda o gün o masada 15 tane ekip lideri vardı. 13 kişinin evet yeni bir başlangıç yapalım oyu. Bir kişi çekimser kalmıştı. Bir kişi de abi ben kalmak istiyorum demişti ve gerçekten de kalmıştı. Ve bu şekilde biz yeni şirketimize adım attık. Ve bu şirketle malum Jones Global şirketi çok güzel bir başlangıç yaptık. Hatta o kadar güzel bir başlangıç yaptık ki dünyadaki en hızlı büyüyen, girdiği her ülkede sektörün en başarılı şirketi olan Jones şirketinde biz sadece 14 günde dünya rekoru kırdık. Acemiliğimize geldiği için eski şirketimizdeki gibi sistemi benzer zannettiğimiz için belki 14 günde Double Diamond olabilecekken biz o zaman acemiliğimizden kaynaklı Ruby kariyerini dünya rekoru kırarak elde etmiştik. Ama yine de cirosal anlamda çok büyük bir iş başarmıştık 14 gün içinde. O dönem için yanlış hatırlamıyorsam 4-5 milyon dolar sadece 14 günde satış yapmıştık. Ve sonrasında muhteşem geçen 2-3 sene gerçekten muhteşemdi. Yani çok yabancı olduğumuz, biz çünkü daha önce online sektörde internet sitesi satarak, internet sitesi tasarlama yazılımı satarak, CMS satarak birçok insan bizim sadece domain sattığımızı zannediyordu uzaktan bakanlar. Ama aslında domain, hosting, e-mail hizmeti ve aynı zamanda web sitesi tasarlama motoru satmaktan gelen bir ekip olarak tamamen yabancı olduğumuz ve genç ağırlıklı, hatta erkek sayımız da çok fazlaydı. Bir anda wellness, kozmetik sektörüne giriyoruz ve gerçekten inanılmaz inanılmaz işler başarıyoruz. Gerçekten çok etkileyici, güzel bir hikayeydi. Fakat bu şirketi de ben kalfalık dönemi olarak görüyorum kendi hayatımda. Çünkü ilk şirketimi ben seçmemiştim. Beni davet etmişlerdi. Fakat bu şirketi ben kendim seçmiştim bizzat ve ekibimle birlikte istişare ederek de bu şirkette yola çıkmıştık. Ve gerçekten birçok şey düşündüğümüz gibi oldu. Global bir şirkette çalışıyorduk. Dünyanın her yerine ekip kurabiliyorduk. Bu videoyu çekmeden önce böyle bir baktım. Yaklaşık 97 tane ülkeden ekibimize insanlar dahil olmuş. Ve gerçekten çok çok büyük işler başarılmış. 10 milyon dolara yakın sadece organizasyonumuza komisyonlar dağıtılmış. Çok güzel bir hikayeydi. Ve gerçekten çok güzel ürünler de insanlara sunmuş olduk. Fakat malum şu an bir şeyi hesap edemedik. O da şu. Şirketimiz Amerikan şirketi olduğu için ve Türkiye'nin özellikle son 3-4 senedir içinde bulunduğu ekonomik imkanlar nedeniyle biz şirkete başladığımızda 2,5 kurla başlamışken
O zaman kuru sabitlemişlerdi. 1 dolar 2,5 TL'ydi. Zaten biz girip o 2 haftalık rekoru kırdıktan sonra hemen 3,5'a yükseltmişlerdi. Sonra bu 4,5 oldu. Sonra 5,5 oldu. Sonra 6,5 oldu. Sonra 7,5 oldu. Kademe kademe bugün 1 doların 18 liraya yaklaştığı bir ortamdayız ne yazık ki. Buna ek olarak Türkiye-Amerika ilişkilerinden kaynaklı Made in USA olan Amerikan ürünlerine gelen ek gümrük vergileri vesaire, bunlara hiç değinmiyorum. Ve günün sonunda bugün baktığımızda her şeyiyle çalışmaktan gurur duyduğum, bakın her şeyiyle, yapmış olduğu organizasyonlarla, yurt dışında gerçekleştirdiğimiz eventlerle, Milano'da 10.000 kişiye, Roma'da 10.000 kişiye, Macaristan'da 10.000 kişiye, yani gerçekten dünyanın her yerindeki exposunda o şehrin en büyük stadyumlarını dolduran etkinliklerde bize sahnede konuşma fırsatı sundu. Gerçekten satmış olduğumuz ürünlerden dolayı Türkiye'deki en üst segmentteki insanların bile, yani insanları segment olarak ayırmak doğru değil belki ama en luxury ürünleri kullanan insanların bile memnun kaldığı, gerçekten çok değerli, kaliteli ürünleri olan bir şirketle hem etkinlikler olarak, hem ürünler olarak, hem sunmuş olduğu kazançlar olarak, promosyonlar olarak, yani ne bileyim, gerçekten gurur duyduğumuz bir iş yaptık hep beraber. Fakat malum bu doların bu kadar artması ve yaşadığımız son 2-3 senedir korona ile birlikte yaşanılan süreç, insanların artık bu işi bu şartlarda en azından Türkiye'de sürdürülebilir olma anlamında network yaparken, satış yaparken, ekip kurarken o kalpten gelen bir heyecan vardır ya, inanç vardır ya. Artık bir ürünün, gerçekten ihtiyaç olan belki bir ürünün, insanların asgari ücretin 1/3, 4/1 olduğu ortamda bazı şeyler ne kadar kaliteli olsa da, iyi olsa da sürdürmek mümkün değil. Ve bu noktada aslında 2-3 sene önce, daha korona başlamadan bunların gerçekleşeceğini görebiliyordum. Ve bununla alakalı ekibimizdeki en yüksek kariyerdeki Diamond lider olan, kendi de öz kardeşim olan Selman'la da bazı istişarelerde bulunmuştuk. Çünkü bu kurlardan dolayı Jönes şirketi gene bir çözüm üretmeye çalıştı aslında. Ve dedi ki Türkiye'de ürünler üretelim. Sizlere yardımcı olmak için, hatta Avrupa'ya bile yardımcı olmak için, daha uygun fiyatlı ürünler üretmek için. Ve biz gerçekten enerji içeceği Nevo olsun, türünü kahvemiz olsun ve aynı zamanda benim çok yakın arkadaşım olan Doktor Çelik'in aktif karbonlu diş macunu olsun, 3 tane ürün ürettirdik Türkiye'den şirkete ve gerçekten sadece Türkiye'de değil, Avrupa'daki, Amerika'daki, dünyanın farklı yerlerindeki insanların da çok beğendiği ürünler üretmiş olduk şirkete. Fakat günün sonunda ödenen komisyonlar, her ne kadar ürün uygun da üretilse, o şirketteki belli PV değerlerinden dolayı istenilen ya da bizim hayal ettiğimiz hedeflere ulaşmada bir nebze uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Ve bu noktada biz Selman'la yaptığımız istişarede Selman'a dedim ki, Selman, bir şeyler yapma zamanımız geldi. Ve o bir şeyler yapma zamanımız geldi düşüncesini onunla paylaştığımda aslında sektördeki çıraklık, kalfalık ve bir anlamda da kendi adıma artık ustalık dönemimin geldiğini de hissetmeye başlıyordum. Çünkü bu sektörde eski şirketimde ben 2 sene dünyadaki en büyük şirketlerin ve dünyadaki en büyük liderlerin yarıştığı ve dünyada bu sektördeki Business for Home denilen bu sektörün dergisinde yapılan oylamada 2 sene üst üste dünyanın en iyi lideri seçilme şansını bana ekibim tanımıştı zaten. Ve artık onun bir adım sonrasını arıyorsunuz. Bazı şeylere ulaştıktan sonra size heyecan veren başka şeyler yapmak istiyorsunuz. Ve ben kendi adıma ne kadar iyi bir şirkette çalışsak da bunu ben kendi adıma söylüyorum ve dürüstçe söylüyorum. Artık işin distribütör boyutunda olma kısmı beni
heyecanlandırmıyordu artık. Çünkü hiçbir şey yapmasam da gerçekten kurmuş olduğum ekibimle, ekibimin yapmış olduğu çalışmalarla gerçekten bana yetecek kazançlar elde ediyordum. Ama kendi içimde yanan o hayallere ulaşma noktasında şirketim bazen yetersiz kalabiliyordu. Mesela Kuzey Kıbrıs'taki ekibimizle ya da Azerbaycan'daki ekibimizle ya da Arnavutluk'taki ekibimizle alakalı bazı kararlar vermek istediğimde bazılarında siyasi prosedürler, bazılarında şirketin başka ülkelere öncelik vermesi derken çok şey yapabileceğimi hissederken bazen kendimi böyle kısıtlanmış hissediyordum. Ve şunu fark etmeye başladım. Dünyadaki birçok büyük markanın tekstil sektöründe de olsun, ilaç sanayisinde de olsun ya da wellness'ta olsun ya da kozmetikte olsun Türkiye'nin kur avantajından dolayı birçoğunun imalatının Türkiye'de yapıldığını ve Türkiye'de üretim anlamında çok çok donanımlı hem bilim adamlarının hem de fabrikaların olduğunu keşfettiğimde ve yıllardır süre gelen 14 yıllık tecrübelerimi bir araya getirdiğimde, çünkü 8 sene çalıştığım bir önceki şirketimde kazanç planı anlamında çok avantajlı faktörler vardı. 6 senedir çalıştığımız Jönes şirketinde de hem vizyon anlamında hem ürünler anlamında hem de kazanç planındaki bazı yenilikler anlamında çok güzel şeyler vardı. Ve bunları bir araya getirerek aslında önceki şirketimiz Malezya merkezli olduğu için Asya'daki doğruları ve Amerika'daki doğruları bir araya getirerek bu iki şirketi artılarını birleştirerek ve ortaya da kendi birikimlerimizi katarak bambaşka bir iş çıkarabileceğime kendi adıma ikna olduktan sonra bu korona sürecinde araştırmalara başladım. Sektörü böyle uzaktan izleme şansım oldu. Bu sektöre 14 sene önce başladığımda inanın bana sektöre dair arkadaşlar bir yazı, bir makale bile bulamıyordunuz. Sektöre dair Türkiye'de yazılmış bir ya da iki kitap vardı. Ve bu sektördeki boşluğu kapatmak için onlarca, yüzlerce blog yazısı yazdım. 4 tane sektörle alakalı kitap yazdım. Yüzlerce, hatta 500'den fazlaydı, bazılarını sildim. YouTube'da ücretsiz videoları çevirip ve birçoğunu da kendimiz eğitimlerde çekip insanlara, bu sektörde çalışmak isteyen insanlara şirket ismi vermeden sadece faydalı olma adına çalışmalar yaptım. Ama bugün 14 sene geçtikten sonra, ki son 3 senesinde biliyorsunuz ki ben artık bir anlamda emekli gibiydim. Ekibin ihtiyacı olduğu noktalarda devrelere giriyordum. Özellikle kızım olduktan sonra, o da benim bir hayalimdi. Onu da bu videoda değinmezsem olmaz. O da 3 yaşına geliyor neredeyse. Çünkü bu sektördeki benim en büyük hayalim zaman özgürlüğümü kazanıp en çok sevdiğim, en çok istediğim şeylere vakit ayırmaktı. Ve kızım olduktan sonra doya doya, o da 3 yaşına yaklaşmak üzere, doya doya onunla birlikte vakit de geçirdim. Ve şu an bu videoyu çekerken belki yüzümden, gözlerimden hafif kızarıklıklardan belli oluyordur. Saat şu an gecenin 2.30'una doğru yaklaşıyor biz bu videoyu çekerken. Artık sizlere bazı şeyleri anlatma ve bazı noktalarda bazı bilgileri verme ihtiyacı hissediyorum kendimde. 3 sene önce arka planda düşünsel anlamda çalışmaya başladığım, bir yandan dünyanın nerelerinden neleri getirebiliriz, neleri üretebiliriz, insanlara nasıl farklı şeyler katabiliriz diye hayal ettiğimiz şeyleri pratik yapma, çalıştırma, deneme ve bir gün 3 sene önce Selman'la istişare ederken ekonominin daha da maalesef ki üzülerek söylüyorum ki daha kötüye gideceğini gördüğüm için şu an bu videoyu çekmek zorunda kalacağımı zaten konuşmuştuk. Ve bugün geldiğimiz noktada tekrar nasıl ki 8 sene çalıştığımız şirketten ayrılırken
bütün liderlerle oturup istişare yapıp değerlendirdiysek yine aynı şekilde ekibimizdeki lider arkadaşlarla bir araya geldim. Ve onlarla düşüncelerimi, onlarla fikirlerimi paylaştım. Hatta aslında onlardan bazıları daha ben onlara fikrimi paylaşmadan bana pres yapıyorlardı. Ve o presi yaptıklarında bazı şeylerin düşünüldüğünü, hatta bazı şeylerin hazır olduğunu konuştuktan sonra, onların o gözlerindeki heyecanı gördükten sonra artık bazı şeyleri somut olarak gerçekleştirme zamanının geldiğini fark ettik. Şu an ustalık döneminde artık başka bir ülkedeki, başka bir liderin ekibindeki bir organizasyon olmak yerine Türkiye'den daha önce yapılmamış bir şeyi yaparak, küçük çaplı yapılan işler vardı. Fakat ben eski şirketimde sadece Almanya'ya 15 bine yakın ekip kurmuştum. Ekibimle birlikte Azerbaycan'da 12-13 bin kişilik ekip kurmuştuk. Arnavutluk ekibimiz de yine aynı şekilde 10 binin üzerindeydi. Bunun dışındaki küçük çaplı ekiplere değinmiyorum. Ve bir sonraki şirketimizde de, Jönes'te de benzer başarıları yaptık. Fakat artık distribütörlerin iş taşıması olarak değil, Türkiye'den bir markanın şirket olarak dünyanın 100'den fazla ülkesinde, hatta dünyada 200 ülke varsa bütün ülkelerine dağıtım yapabilmesi ve artık gururla bir şirketin dünya markası olması beni heyecanlandıran, beni tekrardan böyle sahalara indiren ya da indirecek olan böyle bambaşka duygular kabarttı içimde. İlk şirketime başlarken hissettiğim o heyecanı, Jönes'e geçiş yaparken bir yandan üzülerek ama bir yandan böyle yapmış olduğumuz o değişimi aynı o zamanlardaki hislerimle ve gerçekten artık kendime de bir challenge, bir zorluk, bir mücadele için böyle bir neden ortaya koyarak böyle bir maceraya girişme zamanımızın geldiğini düşündüm. Amerikalı liderleri tanıdım, Avrupalı liderleri tanıdım, Asyalı liderleri tanıdım, hatta Afrikalı liderleri tanıdım, hatta Arap ülkelerindeki liderleri de tanıdım. Ve emin olun arkadaşlar, dünyadaki Türk insanının o samimiyeti vardır ya, Türk insanının o öğretmen gibi olma, bir şeyler verme hissiyatı, ihtiyacı olana yardımcı olma hissiyatı. Şunu gördüm, dünyanın arkadaşlar emin olun Türk liderlere, Türkiye'de yetişmiş liderlere, bu toprakların insanlarına ihtiyacı var. Ve bizlerin dünyadaki o insanlara dokunmamıza ihtiyacı var. Ve beni biliyorsunuz bu sektörde araştırmayı çok severim. Hatta benimle alakalı şunu söylerlerdi. Ben sektörde çalışırken Türkiye'ye gelen kötü niyetli şirketlere hep söylerdim. Bu şirketin ömrü kısa olacak. Bu şirket kötü niyetli. Ve 14 senedir benim yanlış iş dediğim, bunu çok rahat bir şekilde söylüyorum çünkü hepsi yazılı. Facebook hesabımda, Twitter'da bakıp görebilirsiniz. Bu şirket yanlış dediğim hiçbir şirket devam edemedi. Ve bu şirket kötü şirket dediğim, kötü niyetli şirket dediğim şirketlerin tamamı da insanları mağdur ederek kayboldular. Ama asla Türkiye'deki iyi bir şirket hakkında, bu sektöre değer katan herhangi bir şirket hakkında da kötü konuşmadım. O yüzden belki de bu sektörde hangi şirkette çalışırsa çalışsın bütün liderlerle abi kardeş ya da dostluk ilişkilerimiz gelişti. Ve şu an gecenin 2.30'una doğru yaklaşırken sizlerin daha da fazla vaktini almama adına şunu söylemek istiyorum. Artık 5,5-6 sene, tam ay olarak hesap etmedim ama 6 seneye yakındır çalışmakta olduğum, hatta Galatasaray'a ana sponsor olacak kadar büyük başarılar elde ettiğimiz, çünkü bu başarılar olmadan bazı şeyler olmuyor, şirketimden ayrılma kararı alıyorum. Üzülerek söylüyorum çünkü çok güzel anılarım oldu. Bir önceki şirketimde de çok güzel anılarım oldu. Fakat bir önceki şirketime biraz kırgın ayrıldım. Çünkü iyi niyet anlamında üzüldüğüm şeyler olmuştu. Şirketin yapabilecekleri, yapma imkanı olduğu şeyleri biliyordum.
Fakat şirketin sektörden kazandığı paraları yanlış yatırımlarda çarçur ederek aslında bizleri bir anlamda yalnız bıraktığını hissettiğim için çok duygusal ve çok kırgın ayrılmıştım. Fakat Jönes'te bu durum olmadığı için aslında çok sevdiğim, hatta kur sorunu yaşamayan ülkelerdeki insanlara bütün kalbimle tavsiye ettiğim bu şirketten de malum ülkemizin içinde olduğu durumlardan dolayı ayrılmak durumunda kalıyoruz. Ve artık başkalarının kontrolünde değil, tamamen 14 senelik birikimi olan, çünkü 14 sene önce bu işe başladığım insanlar yine benimle birlikte çalışıyorlar. Benim directlerim hiçbir zaman değişmedi. Sağ kolum ve sol kolum yine aynı insanlar. Bu sektörde bunu bulmak kolay değildir. Çünkü doğru işler birbirinizle olan iletişim şeklinizle ve birbirinize verdiğiniz o güven bağıyla kurulur. Eğer en tepedeki insanlar arasında o güven bağı yoksa zaten o organizasyonlarda da o bağ hiçbir şekilde kurulmaz. 14 sene önce bu işte direct'im olan iki kişiyle Jönes'le de beraberdik. Yeni kuracağımız şirkette de yine bu iki isimle birlikte başlayacağım. Yeni kuracağımız bu şirketin ismini şu an size söylemeyeceğim. Sürpriz olacak. Kazanç planını şu an size söylemeyeceğim. Sürpriz olacak. Ürünlerini de size söylemeyeceğim. O da sürpriz olacak. Ama şunu söyleyeceğim. Bugüne kadar Türkiye'de kurulmuş olan yerli firmalar arasında baktığınız zaman yerli olduğunu anlayamayacağınız kadar her anlamda şirket olarak, ürün kalitesi olarak ve kazanç planı olarak benzersiz ve gerçekten insanlar gördüğü zaman çalışmaya can atacağı bir şirket kurduğumuza inanıyorum. Çünkü çok insanla değerlendirmeler yaptım. Şu an ismini vermeyeceğim farklı farklı şirketlerin en tepesinde olan insanlarla istişareler yaptık. Ve hepsinin gözünde o ışığı gördüm. Ve hepsinin gözünde o heyecanı gördüm. Jönes Global çok güçlü şirkette ama aylık ürün alma, aylık aktiflik şartından dolayı abi Jönes bize bir tık lüks kaçıyor. Biz aylık olarak bu hedefleri yapamayacağız düşüncesiyle bizlerin yeni bir şey yapmasını bekleyen birçok dostumuz olduğunu da biliyorum. Ve bazılarıyla ilk şirketimdeki çok güçlü liderlerle birçok insanla istişare ettik. Ve şunu gördüm ki gerçekten çok güzel bir iş yapmışız. Fakat bizim yaptığımız bu çalışmaları, kurmuş olduğumuz bu şirketi büyütecek olan, bizlerle birlikte bu yolu yürüyecek olan kişiler sizlersiniz. Bu aile birlikte büyüyecek. Bu aile dünyanın her yerine birlikte organizasyonlar kuracak. Ve sizden tek bir ricam var. O da şu. Bugüne kadar bu sektörde çalışmış olduğum 8 yıllık ilk şirketimde, daha çırakken de çalışmış olduğum ikinci şirketimde, 6 sene çalıştığım ikinci şirketimde, kalfayken de bu 14 yıllık süreçte aklınıza, hayalinize gelmeyecek teklifler aldım. Çünkü bu ülkeye giren her şirket zaten ilk teklifi bana yapıyor. Ama hiçbirisini kabul etmedim. Ekibimle görüşmeden, ekibimin faydasına olmayacak ya da ekibime zarar verecek hiçbir işin içinde olmadım. Ve emin olun şu an kurduğumuz bu şirkette de tamamen her anlamda ekibimizin faydasına olacak ve ekiplerimizin kalbini eskisi gibi, o ilk sektöre başladıkları andaki gibi, ilk hayal kurdukları andaki gibi böyle coşkulu bir şekilde attıracak bir şey yaptığımıza inandığım için sizden tek ricam var, o da şu. Sadece dinleyin. İlk sunumu hepinize aynı anda yapacağım. Hiç kimsenin kaydını almadan sadece sağ ve sol hattımdaki iki direct'imin kaydını alıp
herkese bu iş planını aynı anda anlatacağım. Ve bu yola hep birlikte çıkacağız. Neden beni çağırmadın? Neden bana haber vermedin? Neden en başta bizleri davet etmedin? Kimse diyemesin diye bu yola hep birlikte çıkacağız. Ve bu sunumu ilk olarak sizlere online olarak ya Zoom üzerinden ya da Google üzerindeki toplantı platformundan sizlere bu işi anlatacağım. Tarih ne olur bilmiyorum. Ama muhtemelen siz bu videoyu izledikten ya 2 gün sonra olur ya da 3 gün sonra olur. O yüzden ilk iş planında neler yaptığımızı, ne kadar farklı şeyler düşündüğümüzü ve ortaya ne kadar güzel bir iş çıkardığımızı görmenizi istiyorum. Herkese, bu videoyu izleyen herkese, ilk şirketimde çalıştığım arkadaşlardan da izleyenler olacaktır. Belki sahipleri de izleyecektir, bilmiyorum. Çünkü İngilizce altyazı koymayı da düşünüyorum bu videoya. O 8 yıllık süreçte iyisiyle kötüsüyle bana kazandırdıkları her şey için teşekkür ediyorum. İkinci şirketimde, Jones Global'de çalışırken beni mutlu eden, bu sektörde huzurlu bir şekilde bir 6 yıl daha geçirmemi sağlayan, başta şirket sahipleri Wendy Randy ve tek çocukları, hatta şirketin şu an CEO'su Scott, üçüne de çok teşekkür ediyorum. Avrupa müdürümüz Kayla çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de genel müdürlük yapan bütün genel müdürlere de iyisiyle kötüsüyle, nasıl ilk şirketimde iyisiyle kötüsüyle diyorum ya, aynı şekilde genel müdürlere de iyisiyle kötüsüyle bize yaşattıkları deneyimler için teşekkür ediyorum. Ve bu 14 yıllık yolculukta ilk çalışmaya başladığım 2008 yılından itibaren ekibime dahil olan 250 binden fazla, iki şirketi topladığınız zaman bütün bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bana çok şey öğrettiniz. Sizlerden de çok şey öğrendim. Ve yeni yolculuğumuzda benimle birlikte yol alacak olan ve bu videoyu zaman ayırıp dinleme nezaketi gösteren sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte çok güzel, çok keyifli ve gerçekten dünyada ses çıkaracak bir işi hep beraber başaracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Nerede bu videoyu izliyorsanız bütün dünyanın dört bir tarafına da kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bay bay.